200 millionit koruunit. Royal Arctic Line aningaasanik taama amerlatigisunik Aalborgip umiarsualivianut akiliisariaqaleratarsinnaavoq. Ja, vi har simpelthen fået taget en Naatsorsuusiorsimavugut aningaasaliissutaasimasut assigiinngitsut aallaavigalugit. Allanik aamma nutaarsiassaateqarumaarpugut, sapaatip akunnerani matumani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput, suleqatigiinnissamut isumaqatigiissut 2022-mut atsiorsimasoq atorunnaarsinneqassagaluarpat Royal Arctic Line Danmarkimi Aalborgip umiarsualivianut 200 millionit koruuninik akiliisinneqaratarsinnaasoq ullumi saqqummiunneqarpoq. Aalborgip umiarsualiviata 2022 tungaanut suleqatigiinnissamut isumaqatigiissutaa atorunnaarsillugu allamik umiarsualivimmik Royal Arctic Line suleqateqalissagaluarpat tamanna 200 millioner koruuninik suliffeqarfimmut naleqariaannaavoq. Det er jo klart, at når virksomheder, og herunder mange grønlandske virksomheder, og Aalborg Havn har investeret rigtig mange penge, jamen så hvis der er Soorunalimi suliffeqarfik matumani suliffeqarfippassuit Kalaallit Nunaannut tunngasunik suleqateqartut maani Aalborgimi taamatullu aningaasarpassuarnik aningaasaliisimasut eqqarsaatigalugit isumaqatigiissummik atorunnaarsitsinikut eqqugaassagunik taava taarsiissuteqarnissaq eqqartorneqartussaavoq. Suleqatigiinnissamut isumaqatigiissutaasup 2022 sioqqullugu Royal Arctic Linemiit atorunnaarsinneqassagaluarpat 200 millioner koruuninik naleqarsinnaanera ilisimasalinnit naatsorsorneqarsimavoq. Jamen, vi har simpelthen foretaget en valuarvurdering af de forskellige investeringer, som der er blevet foretaget og fået gjort det op. Naatsorsuusiorsimavugut aningaasaliissutaasimasut assigiinngitsut aallaavigalugit aammalu aningaasat isertittakkagut soorunalimi aamma manna aqqusaarlugu ingerlasartut aallaavigalugit. Aalborgip umiarsualivianut Royal Arctic Line 200 millioner koruuninik taarsiisussanngoritarsinnaanera pillugu Royal Arctic Line tusagassiuutitigut allappoq. Kisitsisit taakku Royal Arctic Linemiit oqaaseqarfigineqarusunngitsut ilanngullugulu allallutik isumaqatigiissutinut tunngasut arlaannaatigulluunniit taamaatinneqarsimanngitsut. Taamaallaalli saqqummiussaqarnikuullutik Kalaallit Nunaanni pitsaanerusumik aammalu angallassinikkut qanoq ineriartortoqarnissaa takorloorneqarnersoq. Royal Arctic Linep pisortaa Radioavisimut nassuiaateqarluni oqarpoq. Altså, vi mener jo, at tanken om en basishavn, den ikke er relevant mere. Isumaqarpugut aalajangersimasumik talittarfeqarnissaq ullutsinni naleqqutinngitsoq. Nunarsuarmioqatigiimmi qiviaannarsinnaavagut, matumanilu pineqarpoq killeqanngitsumik niuerneq talittarfinnik aserfallatsaaliinissamut pituttuisagunngitsoq. Kalaallit Nunaannullu talittarfiutiginngisaminut aserfallatsaalisuusussaanngilaq. Maannakkullu Kalaallit Nunaanni talittarfittaalerpugut, nutaaliaasumillu suleriusussiorpugut. Kalaallit Nunaanniit Kalaallit Nunaannullu assartuussineq eqqarsaatigalugu. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Ulluunerani paaqqinnittarfinni perorsaasut sulinerminni atugarisaasa pitsanngoriaateqarnissaat qanilliallappoq. Ulluunerani paaqqinnittarfinni perorsaasut kiisalu inunnik isumaginninnermi ikiortit nuna tamakkerlugu katillugit 93-it amigaatigineqarput. Taamaammat ulluunerani paaqqinnittarfinni atorfinitsitsinernut, ilinniartitaanermut, pikkorissaaqqinnermut ilinniarsimasunillu sulisunik attassiinnarnissamik qulakkeerinissamut periusissanut iliuuserisassanullu pilersaarummik Inatsisartut ukiaanerani 2017-imi ataatsimiinnermi Naalakkersuisut saqqummiussissasut Inatsisartunit amerlanerussuteqarluartunit peqquneqarput. Periusissiortoqarnissaa aamma iliuusisiortoqarnissaa pilersaarusiortoqarnissaalu qanoq ililluta meeqqerivinni sulisugut qanoq attatiinnarsinnaavagut, qanoq pikkorissarsinnaavagut, qanoq atuagaq pitsanngorsarsinnaavagut, soorlu sulinerup iluani assersuutigalugu immaqa ila aamma sulinikkut akissarsiat tunngatigullu aamma pitsanngorsaanissinnaanera qanoq ilillugit angusinnaavagut. Naalakkersuisut pilersaarummik saqqummiussinissaanik peqquneqarnissaannik siunnersuutigineqartoq partiinit tikilluaqquneqaannanngilaq. Tamannali aamma meeqqerivimmit kiisalu nunatsinni perorsaasut kattuffiannit tikilluaqquneqarpoq. Meerartavut ulluunerani paaqqinniffinni toqqissisimallutik ima pinnguartarput. Toqqissisimaneranullu peqqutaavoq meeqqerivinni inersimasunik paaqqutarineqartarnerat. Sulisussalli. Qinnuteqartut amerlasoorsuusanngillat aamma meeqqerivinnut atugassarititaasut ilaatigut imaat pitsaanerusinnaagaluarami taamaattumik taakku qinnuteqartartut ikippallaartarneri ilaatigut ajornartorsiutitut inissisimasarput. Atorfinitsitsiniarnerli kisimi ajornartorsiutaanngilaq. Sulisut pikkorissartannginnertik peqqutigalugu suliffinnik allanik kajumilersarnerat takornartaasanngitsoq ilisimaneqarpoq. Unammillernarnerusunik imaluunniit pikkunarnerusinnaavoq suliffik perorsaasutut inissisimaffigiinnarlugu nikeriarfeqanngippat, arlaatigut pikkorissartoqanngippat imaluunniit arlaatigut periarfissamik nutaamik ingerlariaqqinnissamut neqerooruteqarsinnaanngikkutta iluamik. Sulisut suliffimminnik kajuminnissaat piujuassappat pikkorissarneq avaqqunneqarsinnaanngitsoq ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Sulisut ineriartorusuttut ingerlaqqittuaannartarput, unamminarnerutitaminnut namminneq, soorlu atorfinikkuni immaqa ukiumut ataaseq marluk, pingasut, tassami sivisunerujussuarmik atorfeqartoqarsinnaavoq suliffik unamminerlunilu immersorneqarfiujuaannarpat. Ulluunerani paaqqinnittarfinni atorfinitsitsinermut, ilinniartitaanernut, pikkorissaaqqinnernut, ilinniarsimasunillu sulisunik attatiinnarsinnaanermik qulakkeerinninnissaq siunertaralugu Naalakkersuisut Inatsisartut ukiakkut 2017-imi periusissanut iliuuserisassanullu pilersaarummik saqqummiussinissaanik Inatsisartut peqqusinerat nunatsinni perorsaasut kattuffiannit 470 missaanit ilaasortalimmit ilassilluarneqarpoq. Taanna ilaasortanit tamanut nunatsinni Kalaallit Nunaat tamaat isigalugu tamarmik iluaqutaasussaavoq. Una ila piumasaqaat amerliartorput taavalu aamma uninngaannarata alloriaqqinnissamut iluaqutaasorujussuussaaq. Meeqqerivimmut uunga uteriarta. Pitsaanerusinnaasutut takorloorsinnaavakka arlaatigut qulliunerusunik iliuuseqartoqarpat. Tikilluaqquarsi taava una. Ilaana tikilluaqquarput. IA-mit siunnersuutigineqartoq akuerineqartorlu qaammatip matuma naanerani naggammik oqaluuserineqassaaq. Folketingimi ukiaanerani ataatsimiinnerit marlunngormat ammaanersiorneqarmata erfalasutta inersuarmi takussaannginnera nunatsinnit Folketingimi ilaasortaatitatta tupigusuutigaat. Ammaanersiorneq persuarsiutigalugu ingerlanneqarpoq. Nutaatullu danskit erfalasuat Dannebrog angigaatsiartoq ataatsimiittarfimmi siulittaasup issiaviata tunuanut nivinngarneqarsimavoq. Erfalasuttalu sooq takussaannginnera Aleqa Hammondip Aaja Chemnitz Larsenillu maanna Folketingimi siulittaasumut Pia Kjærsgaardimut apeqqutigaat. Taakkumi isumaqarput naalagaaffeqatigiikkatta erfalasorput danskit erfalasuattulli pingaaruteqartigisoq. Aamma apeqquserneqarsinnaagami. Inuusuttuuguit ukunatullu politikkimik soqutigisaqartuullutit inuusuttut Inatsisartunut 2017-imi peqataanissamut qinnuteqarnissamut maanna periarfissaqalerputit. Inuusuttut politikkimik soqutigisallit inuusuttut Inatsisartunut aappaagu februarimi ingerlanneqartussamut maanna qinnuteqarsinnaalerput. Qinnuteqaat nittartakkakkut inu.gl-ikkut immersoriarlugu nassiunneqassaaq, nittartakkamilu piumasaqaatit atuarneqarsinnaallutik. Qinnuteqartoqarsinnaavoq kingusinnerpaamik oktoberip 31-ani. Inatsisartoqarfiullu ilanngullugu nalunaarutigaa atortutigut ajutoortoqarsimammat maannamut qinnuteqarsimasut qinnuteqaqqittariaqartut. Savat, Qamani Narsami Neqi A/S-ip savanik toqoraaviani toqorarneqartartussaagaluartut Qaqortup eqqaani Qaqortukuluumi unioqqutitsilluni aallaamik piniarneqartarsimasut neqaallu Qaqortumi tuniniarneqartartut paasineqaqqammerpoq. Tamanna savaatillit peqatigiiffianniit SPS-imiit ilungersunarluinnartutut isigineqarpoq. Savat unioqqutitsilluni aallaallugit piniarneqartarnerat piaarnerpaamik unitsinneqassasoq savaatillit peqatigiit suleqatigiissut SPS-ip siulersuisuisa Kujataarmiunut kajumissaarutigaat. Savammi inuussutissarsiutitut uumasuutigineqarput unioqqutitsillutillu aallaammik savarniartartut paasineqaraangamik politiinit akiligassinneqartarput. Tassa arfininngornermi sapaammilu taamatut piniarteqarsimanera aallaavigalugu misissuinerit pingasunngormat ingerlanneqarput, tassanilu paasineqarpoq Qaqortukuluup tasinngertaata eqqaani Upernaviarsummiit Illorsuarmiullu Igalikermiullu savaateqarfiini savat toqunneqartarsimasut pilanneqarlutik taava neqaat neqqarinnerit peeriarlugit qimaannarneqartarsimallutik. Angajoqqaat atuartuutillit sinniisoqalissapput. Nunami tamakkerlugu atuarfik pillugu angajoqqaat atuartuutillit siunnersuisooqatigiivinik pilersitsisoqassasoq ilinniartitaanermut naalakkersuisup Nivi Olsenip siunnersuutigaa. Siunnersuut akuerineqassappat 2017-imi siunnersuisooqatigeeqalissaaq. Siunnersuisooqatigiit ilaasortassanik upernaaru qinersisoqarnissaa pilersaarutaavoq. Siunnersuisooqatigiillu juunimi aallartinnissaat siunniunneqarluni. Angajoqqaat siunnersuisooqatigiivi arfineq-pingasunik ilaasortaqassaaq. Kommunit sisamaasut tamarmik immikkut ilaasortanik marlunnik qinigaatitaqarnissaat siunniunneqarluni. Ilaasortat akissarsiaqartinneqassapput. Ilaasortat arfineq-pingasut tamarmik immikkut ukiumut 50.000 koruuninik akissarsiaqartinneqassapput. Siulittaasorli ukiumut 600.000 koruuninik akissarsiaqartinneqassalluni. Angajoqqaat nipaat naalakkersuisutut sulinermini amigaatigisimallugu siunnersuusiortup Nivi Olsenip oqaatigaa. Tamannalu nuna tamakkerlugu angajoqqaat siunnersuisooqatigiivinik pilersitsiniarnerminut tunngavigalugu nassuiaavoq. Meeqqat oqaaseqartartoqarput, sulisartut oqaaseqartartoqarput, ilinniartitsisut aamma oqaaseqartartoqarput. Kisiannili amigaat annertoorujorujussuaq angajoqqaat oqaaseqartartuat amigaatigisorujorujunikuuara sulininni. Angajoqqaat oqaaseqartartussaat naalakkersuisumut kiisalu angajoqqaaqatiminnut atuarfiit pillugit aaqqitassanik apuussuisassaaq. Suliassaasa pingaarnersaata ilagivaat taakku, angajoqqaanuna suna piumasarigaat meeraatimik atuarfianni angusat pitsaasut anguniaraanni. Politikerinut oqaaseqartassapput kisianni aamma angajoqqaaqatiminnut. Tassa inuiaqatigiinni sutigut tamatigut nipik ersarinnerusoq, periarfissaralissavaat angajoqqaat. Nunatsinni atuarfiit 85-iusunit atuarfiit siulersuisuini angajoqqaat ilaasortaatitaqarput. Taakkulu sulinerat pisarnertut ingerlaannassasoq naalakkersuisoq tuppallersaavoq. Angajoqqaat siunnersuisoqatigeeqalerpat atuarfiit siulersuisuanut tamanna nukittuallaataaginnassasoq Nivi Olsenip qularinngilaa. Massakkut soorlu attaveqarsinnaanngillat angajoqqaat nukittuut kattuffianni ataatsimoorussamik nuna tamaat. Taava ajornartorsiutinik arlaannik pigunik tassa kimummi taava ingerlateqqissinnaavagut, annerusumut. Taamaattumik taanna nukittorsarnialerparput uani siunnersuummi. Siunnersuisoqatigiit aningaasarsiaqartinneqarlutik sulisussaanerat naalakkersuisunit pingaartinneqarpoq. Suliaq ima pingaaruteqartigivoq annertutigaarlu nalilersimavarput naalakkersuisuninngaanniit suliaq tamakkiisumik suliarineqassappat atorfittut nalituutut nalilittut ingerlanneqartariaqarpoq. Ulussaarsuaq Matthewsimik taaguuserneqartoq Floridamut annguppoq. Ulussaarsuup Floridami aseruatiterujussuarnissaa naatsorsuutigineqarmat Floridami guvernøri Rick Scott mianersoqqusivoq. This is serious. Floridami inatsisit nalinginnaasut atorunnaarsinneqarallarput, takornariallu ornigarluartagaat Disney World, SeaWorld aamma Universal Studios matugallarneqarlutik. Ulussaarsuup Haitimi aqqusaarnerani inuit ikinnerpaamik 842 ajunaartut illullu 30.000-it sinnerlugit sequmittut Reuters allappoq. Good morning. Nobelip eqqissinissaq pillugu nersornaasiuttagaa Norgemi illoqarfiit pingaarnersaanni Oslomi ullaap tungaa tamanut tusarliunneqarpoq. To award the Nobel Peace Prize for 2016 to Colombian President Juan Manuel Santos for his Colombiap præsidentianut Santosimut tunniunneqarnera tunngavilersorneqarpoq Colombiami ukiut 50-it sinnerlugit akerleriinnerup kipitinnissaanut suliniuteqarnera. Suliniutaasa kingunerinik septembarip 26-anni pikitsitsisut FARC-ip siuttuata Santosillu eqqisseqatigiinnissamik isumaqatigiissut atsioqatigiissutigaat. Eqqisseqatigiinnissamilli isumaqatigiissut sapaatiummat amerlanerussuteqalaartunit itigartinneqarpoq. Nunatsinnut uteqqeriarluta nipilersornerup silarsuaanut saassaagut. Nunatsinniit avataaniillu nipilersortartut nuannarineqarluartut sapaatip akunnerata naanerani Nuummi Akisuanerit festivalertoqarnerani tusarnaartitsissapput. Unnuk manna festivali aallarnerlugu kalaallit nipilersortartut tusarnaartitsissapput. Katuami Akisuanerit festivalertoqarnissaanut ippassaq piareersartut ukunani assini takusinnaavasi. Ullut pingasut ingerlaneranni nipilersoqatigiit qulingiluat tusarnaartitsissapput, soorlu Ole Kristiansen, Marina, Inuk, aammali avataaniit nipilersortartut suli nunatsinni tusarnaartitsisimanngitsut tikisinneqarnikuullutik. Akisuanerit Festival ukiut qulingiluassaannik ingerlanneqartoq tallimanngornermiit sapaat ilanngullugu ingerlanneqassaaq. Ukioq manna popiuneruvoq, Christoffer tikisitsilerparput. Aamma Outlandissi. Outlandissi hip-hopiunerupput kisianni tamarmik aatsaavissuaq nunatsinni tikilerput. Nipilersortartut uku tassa Outlandis siullermeerlutik Kalaallit Nunaannut tusarnaartitsiartorput. Siornatigut nipilersornermik aaqqissuisunit tikisinniarneqartarsimagaluarput, kiisamili maanna tikisinneqarlutik. Outlandis aqagu appinnissaminnut qilanaalereertut suleqatitta Nukaaka Tobiassenip naapippai. Man lærer dansk i skole her. Outlandis 2000-imi siullermeerlutik nuuteeqqamik saqqummersitsipput. Nipilersortartut tusarnaartussat neriuuteqarfigilluarpaat. Vi glæder os til at se publikum. Altså. Tusarnaartut takunissaannut qilanaarpugut. Kalaallit nipilersortartuinut tusarnaariaasiat. Inuillu nipilersuutitsinnut nuannaartorinninnerat tusaamavarput. Nipilersoriaaseq rap aamma hip-hop aqqutigalugu imminnut nassaarinikuupput. Tusarnaartunut tunniussaqarusupput. At du mærker den energi og den kærlighed, der kommer fra folk, og den Qiimmassimaarneq tusarnaartullu asanninnerat malugalugu. Uagullu aamma tunniuteqqissavarput, soorlu tamatta eqisimaarluta. Et stort kram. Kalaallit Nunaat aatsaavissuaq tikippaat. Islam Pateri, Lene Martinez aamma Waqas Qadri siornatigut tikikkusuttarsimagaluarput. Vi synes faktisk, det var lidt mærkeligt, vi ikke har været op før. Siornatigut maaneereersimannginnatta eqqumiippoq. Angerlarsimaffitsinnummi arlaatigut qanippoq. Kalaallit Nunaanniit nuannaartorinnillutik allagaqartarput. Inuillu nipilersuutigut nuannaartoralugit allattarput. Kalaallit Nunaannut alapernaallutik misigisassarsiussamaarput. Fik at vide, der var nordlys om natten. Arsarnerit unnukkut sila allaaqqitsillugu nuisartut tusarnikuuarput. Taamaammat takunissaannut qilanaarpugut. Erinarsuutit Aisha Guantanamo tusaamasaanerpaat ilaanniinnikuupput. Tusarnaartitsinissaminnut piareersimallutik qilanaarput. Uagut Apinissatinut qilanaarpugut. Outlandis arfininngorpat tassa aqagu appissapput sapaatiuppallu aamma appeqqikkumaarlutik. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassiissutigisinnaasagut, ajunnginniarisi, sapaatip akunneralu naalluassamaarisiuk.